Hlăm klei yăl kơ mtrŭt mjar hriăm hră, amiêt Khăk nanao kdrưh kơang kơ ƀuôn sang pô, sa krĭng hing ang kơ klei kreh hriăm hră. Nam Trực, krĭng lăn mâo lu mnuih kreh knhâo. Hlăm anăn hing êdi mnuih kreh knhâo Nguyễn Hiền, bi lông hriăm hlăk gưl 13 thŭn, bi lông dưi mnuih kreh knhâo hlăm gru hbui đưm ti Việt Nam. Mtrŭt mjar leh amiêt Khăk gĭr ktưn hlue ngă dŭm mta bruă tŭ yuôm kơ mjar hriăm hră hlăm ƀuôn sang pô. Kâo ngă bruă mjar hriăm hră, pioh đru kơ phung hđeh, mtrŭt mjar mnuih đru hđeh klei hdĭp dleh knap. Tal dua lĕ, iêu mthưr mtrŭt mjar klei hriăm. Msĕ si, kâo nao čhưn ti dŭm djuê mâo mnuih khua mduôn 80 truh 90 thŭn. Ƀiădah digơ̆ ăt mjar klei hriăm hră. Ƀuh phung mduôn khua ngă bruă anăn kâo hơ̆k mơak êdi. Bác Khắc là một cán bộ công tác ở xã. Aprŏng Khăk lĕ, sa čô knuă druh mă bruă hlăm xã, leh mdei bruă aprŏng Khăk mă bruă mjar hriăm hră. Mơ̆ng leh mâo êpul mjar hriăm hră truh ară anei, kreh knuñ, nuah ênô kơ bruă mă. Snăn grăp čô mnuih ti Nam Trực thâo sơăi kơ aprŏng Khăk. Kyuanăn, hmei dlăng anei yơh gru mngač kơ êpul bi tui hriăm. Hŏng bruă pô mă, aprŏng Khăk jing leh mnuih hưn mthâo kơ knơ̆ng bruă đảng kdriêk, knơ̆ng bi hgŭm bruă mnuih ƀuôn sang, knơ̆ng bruă sang čư̆ êa kdriêk, mkŏ mjing keh prăk mjar hriăm hră Trạng Nguyên Nguyễn Hiền. Êgao dua blư̆ mtrŭt mjar, keh prăk mjar hriăm hră Trạng Nguyên Nguyễn Hiền mâo giăm sa êklai 400 êklă prăk. Hŏng phung hđeh hriăm hră, klei hdĭp dleh dlan, leh anăn knap mñai, hmei mguôp hŏng êpul mjar hriăm hră, pioh đru kơ phung hđeh mâo keh prăk myơr brei kơ hđeh hriăm hră, gĭr ktưn hriăm hră, amâodah gĭr ktưn hgao klei dleh dlan. Hmei iêu mthưr dŭm êpul êya đru brei êdei wai jơ̆ng kơ hđeh nao sang hră mơar. Những cái xuất quà, những cái phần học bổng. Dŭm anôk mnơ̆ng, dŭm prăk myơr jing klei mjar kơ hđeh gĭr ktưn hriăm hră, leh anăn ktưn hgao klei dleh dlan, kyua mơ̆ng dŭm klei đru mtrŭt mjar hriăm hră. Học khá học giỏi. Nhiều khi là ví dụ như kiểu là trong cái việc là học ấy ạ, thì là có thể hỏi chị ấy luôn thì chị ấy tư vấn cho mình luôn rồi. Đấy cũng là cái thời cơ đấy, nó điều kiện chứ. Lúc mình khó khăn quá thì mình nhờ lại cái chuyện này. Mă bruă hŏng klei khăp hơiêng kơ hđeh, snăn leh hmư̆ klei hưn mthâo hđeh mâo klei hdĭp dleh dlan, čiăng kơ mâo đru ti dŭm sang hră hlăm kdriêk, amiêt Khăk amâo mâo mđing kơ êlan kbưi, yan adiê amâo mâo jăk, bi trŭn nao ti dŭm sang phung hđeh. Amiêt gơ̆ bi mjar kơ phung hđeh gĭr ktưn kơ klei hriăm hră mơar. Dŭm klei blŭ hrăm, klei yăl dliê mơ̆ng sa čô khua mduôn, đru leh kơ hđeh đăo knang kơ dŭm klei jăk siam hlăm knhuah hdĭp mda. Với cái số tiền là 4 triệu tư là một số tiền rất là lớn đối với cháu. Hŏng ênoh prăk êbeh 4 êklă 400 êbâo prăk, jing ênoh prăk prŏng êdimi hŏng amuôn. Mâo hĕ prăk anăn pioh yua kơ bruă hriăm hră, đa lĕ blei mnơ̆ng yua kơ gŏ sang. Gơñ mêñ leh anăn kreh kruñ. Hlăm dŭm thŭn êgao, mâo êbeh 40 hđeh hriăm hră êrit êrin mâo đru prăk mơ̆ng keh prăk mjar hriăm hră kdriêk Nam Trực. Khă snăn, hlăm ai tiê amiêt Khăk adôk lu klei mđing dlăng čiăng ngă bruă tŭ dưn kơ knhuah hdĭp. Klei anei đru mjar leh kơ amiêt Khăk gĭr ktưn kơ bruă mtrŭt mjar iêu lač mnuih bi hriê đru kơ hđeh dleh dlan hlăm klei hdĭp, čiăng kơ digơ̆ bi đru mbĭt. Tôi cho rằng là cái hoạt động quỹ khuyến học Kâo bi mĭn ƀuh bruă mă mơ̆ng keh prăk mjar hriăm hră mơ̆ng sang hră msĕ mơh dŭm êpul êya, êlâo hĭn đru kơ phung hđeh djăp mnơ̆ng ƀơ̆ng huă hriăm hră mơar. Ƀiădah yuôm bhăn hĭn anăn lĕ mtŭm hriăm kơ klei hơiêng pap dăng mnuih. Con đi học về thôi. Con lên lớp được, học được điểm cao không? Giỏi lắm. Nên là cố gắng học tập cho tốt. Ung mô̆ amiêt Nguyễn Anh Đức ti xã Hồng Quang mĭndah hơĭt ai tiê klei hdĭp khua mduôn asei. Ƀiădah klei truh hĕ kơ mtô êkei leh anăn anak mniê luč asei, phưi hĕ kơ amiêt êkei mniê rông pă čô hđeh hlăk thŭn huă thŭn hriăm. Amiêt Khăk bi mĭn čiăng kơ mâo klei đru jăk hĭn kơ phung hđeh. Hŏng dŭm klei gĭr ktưn iêu mthưr, amiêt gơ̆ duah mâo mnuih đru prăk msĕ mơh ngă hră mơar pioh đru kơ phung hđeh, lŏ mđĭ klei đăo knang leh anăn klei hdơr knga mơ̆ng gŏ sang msĕ mơh mnuih hlăm alŭ wăl. Anei yơh klei hơiêng pap prŏng êdimi, jing klei mjar ai tiê kơ hmei. Čăm msĕ hŏng gŏ sang amiêt Nguyễn Anh Đức, gŏ sang aprŏng Đoàn Thị Quyên hlăk tuôm klei dleh dlan êdimi, aprŏng Phạm Quang Nghị, anak êkei aprŏng truh klei ruă hlăm asei mlei amâo mâo dưi ngă bruă. Aprŏng gơ̆ asei khua mduôn leh, djăp mta klei dôk ƀơ̆ng hlăm sang knŏng jưh kơ mtâo mniê. Leh êmuh hrăm hlăm gŏ sang, amiêt Khăk mtrŭt mjar phung kmah ai mbĭt hŏng kdơ̆ng bruă sang čư̆ êa, bi trŭn nao êmuh hrăm, leh anăn mjar ai myơr anôk mnơ̆ng kơ dua čô aprŏng Kuên nao srăm ar ƀrư̆ jăk hĭn. Các bác cũng quan tâm lắm. Di aprŏng hlăm alŭ mđing dlăng snăk, dŭm hruê mơak Tết, di aprŏng khăng myơr mnơ̆ng kơ phung hđeh. Mâo di aprŏng đru brei, snăn mdŭl ƀiă kơ amĭ anak hmei. Êlan nao sang hră mơ̆ng Phạm Quang Minh hruê anei amâo mâo lŏ kbưi ôh, kyuadah gơ̆ mâo leh êdeh wai jơ̆ng mrâo, anăn yơh klei đru mguôp tŭ yuôm mơ̆ng amiêt Khăk, leh anăn êpul mjar hriăm hră brei kơ hđeh. Leh mâo êdeh wai jơ̆ng anei, amuôn gĭr hriăm bi thâo pioh êdei anăp đru kơ gŏ sang lu hĭn. Hlăm dŭm thŭn êgao, kyua klei kƀĭn gĭt gai mơ̆ng khua êpul mjar hriăm hră kdriêk Nam Trực, mbĭt hŏng mnuih kdlưn msĕ si knuă druh Đỗ Văn Khăk, mkŏm jing leh kơ bruă mjar hriăm hră hlăm krĭng ƀrư̆ lar tar kluôm. Truh ară anei, hlăm kdriêk mâo 20 êpul hliê, mbĭt hŏng êpul hliê mjar hriăm hră ti dŭm alŭ lang leh anăn djuê phŭn. Thŭn 2017, mâo kdơ̆ng bruă sang čư̆ êa čar tŭ yap să djŏ hnơ̆ng čuăn ƀuôn sang mrâo. Bruă mtrŭt mjar hriăm hră jing sa klei čoh čuăn pioh mâo yap ƀuôn sang mrâo. Nam Cường mâo 45 djuê phŭn, hlăm anăn mâo 18 djuê phŭn mâo tŭ yap djuê kreh hriăm hră, hlăm anăn 13 djuê phŭn brei tăp blô kreh hriăm hră. Hŏng klei gĭr ktưn mơ̆ng êpul mjar hriăm hră kdriêk Nam Trực mkŏm jing leh klei mlih kơ knuă druh đảng viên kơ bruă mjar hriăm hră, mkŏm jing ƀuôn sang hriăm hră, mđing dlăng kơ mđĭ kyar êpul ya ti dŭm djuê phŭn. Truh ară anei, kluôm kdriêk mâo 36.450 gŏ êsei akâo bi lông ktưn gŏ sang kreh hriăm hră. Hlăm anăn mâo 22.620 gŏ êsei mâo tŭ yap, truh 84,3 kdrêč êtuh. 295 ƀuôn sang hriăm hră gưl alŭ wăl ƀuôn sang akâo ngă. Hlăm anăn mâo 235 dhar bruă mâo tŭ yap. Chúng tôi hàng năm tổ chức phát thưởng, trao học bổng và tặng xe đạp. Grăp thŭn, hmei mkŏm jing myơr prăk leh anăn brei êdeh wai jơ̆ng, myơr mnơ̆ng prăk kăk kơ dŭm boh gŏ êsei kơ phung hđeh mâo klei hdĭp dleh knap, leh anăn 40 čô hđeh êrit êrin mâo đru grăp thŭn. Và trong năm qua, từ huyện đến xã, chúng tôi đã Leh anăn hlăm thŭn êgao, mâo kdriêk truh să kah mơ̆ng keh prăk mjar hriăm hră, giăm 20 êklei prăk kơ bruă myơr prăk kơ hđeh hriăm hră. Rồi là phát thưởng cho các cháu. Và đấy là việc làm thật, kết hợp với hội người cao tuổi cũng như là các Ti Nam Trực, dŭm aguah kƀĭn djuê phŭn grăp thŭn msĕ anei jing gưl kơ jih jang mnuih bi mtuôm ƀô̆ sŏ ală, hưn thâo kơ bruă mă kơ djuê phŭn. Sa hlăm dŭm mta klei phŭn mâo lu mnuih bi trông čhai êdi anăn lĕ bruă hriăm hră mơ̆ng phung hđeh hlăm djuê phŭn sa thŭn êgao. Kyua mâo klei mtrŭt mjar hriăm hră să Nam Trực hlăk mkŏm jing pưk sang ala ƀuôn kreh hriăm hră. Phương châm của chúng tôi ý, là giáo dục cho con em trong dòng họ. Êlan hdră mơ̆ng hmei anăn lĕ mtŭm hriăm kơ anak aneh hlăm djuê phŭn gĭr hriăm hră. Êlâo hĭn hriăm čiăng kơ thâo êdei anăp mâo bruă mă, hriăm kơ knhuah hdĭp, mbĭt anăn hriăm ngă bruă tŭ kơ jih jang mnuih kơ lăn čar. Snăn djuê phŭn hmei nanao mđing dlăng kơ anak aneh, hriăm nanao, hriăm lă lar amâo mâo mjưh mdei. Tôi xuống cái dòng họ, xuống đến thôn làng, từ các cụ già. Leh kâo trŭn nao ti dŭm djuê phŭn, trŭn nao ti alŭ lang, mơ̆ng phung khua mduôn truh kơ phung hđeh, bi ngă bruă mjar hriăm hră, snăn gơ̆ mâo boh tŭ dưn msĕ anăn. Snăn hmei bi mĭn ƀuh, ară anei hmei čiăng tui hlue ngă, msĕ si awa leh mtô, mơ̆ng anăn hriăm nanao, hriăm lă lar amâo mâo mjưh mdei, lŏ mjar leh anăn bi mlar bruă mă tŭ jăk anei kơ phung hđeh. Ară anei 73 thŭn leh, ƀiădah amiêt Khăk ka bi mĭn mjưh mdei mơh bruă dŭm mta pô mă, dŭm čô hđeh hriăm hră ƀuôn knap, hđeh hriăm hră čiăng kơ mâo klei đru, leh anăn klei hơ̆k mơak prŏng êdi mơ̆ng amiêt anăn lĕ ƀuh klei gĭr ktưn mơ̆ng hđeh hriăm hră. Mbĭt hŏng anăn, klei bi hmăng mkŏm jing pưk sang ala ƀuôn Nam Trực ƀrư̆ hruê ƀrư̆ đĭ kyar.